Çiftçilik programanın televizion grupası büün bulunêr Kasım yortusuna karşı Haydar küüyündä. Biz büün geldik bu küüyä göstermää deyni çoban adetlerini. Bulunêrız Vladimir Çobanda. Bu adam, angısı evel, taa ilerdän zanaatlanêr bu çobancılıklan. Onnar üç Haydar küüyün yaşayanı toplandılar ortak gibi, aldılar insannardan koyunnarını hem kendi koyunnarını da bakêrlar yazı, kışı kırda. Nesoy onnarın var adetleri hem kolay mı büün işlemää çobancılık uurunda hem gençlär çekiler mi bu zanaata, annadacez bizim programamızda. Vladimir Georgieviç söledi, ani hayvancılıklan zanaatlanêr taa küçüktän, çünkü onun dädusu da, bobası da hayvan tutardılar. Küçüktän, bilersin, bizim, deyecez, vardı, çuçumuz, bizim dädunun büük çocuu çobanlık edärdi. Biz onunnan hep kuzu güdärdik, sora çobancılık edärdi, biz ona yardımcı gidärdik da, onunnan çekettik uje o isteyi. İlk küçükkän, deyecez, bizdä iş taa azaraktı, deyecez, gitmää kuzuların ardına, ölä yosçuluk edärdik orada. O zaman diildi o kadar zor. Şindi zor, neçin saaması lääzım, kalkmaa erken, avşamnän dä geç vakıda kadar gelän saaması. Südüymüş, nesiymiş, tertiplemää var iş, короче, şindi çokça. Grigoriy İvanoviç, söleseniz, siz ne zamandan geldiniz çobancılıa, çoktan mı işleersiniz? Uje var bir 8 yıl. Küçüktän hayvan tutmadınız mı? Tuttuk küçüktän dä. Ama ölä, ani büük sürüylän uje bu kadar yıl işleeriz. Beenerim hayvancılık, beenerim hozaystvo olsun. Onnar uşak gibi okuldan sora gidärdilär gütmää koyunnarı ya da strungar işlärdilär. Net, olmadı vakıt oynamaa, alırdılar bizi dä sabuylan, taa gidärdik erkendän kuzularlan. İllicä strunga aydamaa sabuylan erkendän genä. Karannıktan da olmadı vakıt bizdä pek oynamaa. Açan angı gündä evdeydik, oynardık biz dä sokakta nicä hepsi. 20 yıl geeri Vladimir Georgieviç seftä edindi kendi koyunnarını. Da bu vakıdın içindä brakmadı onnarı, ilerleder kendi işini. Onun ortaa Grigoriy İvanoviç zanaatlanıncasına çobancılıklan işledi stroykada. Geeri döndü hayvancılıa, çünkü taa küçüktän vardı istemesi bu işlän zanaatlanmaa. Koyun edindim bän uje bir, nicä sizä söleyim, bir 20 yıldan zeedä var bendä koyun. Biz bobaylan koyun çok baktık. Postoyanno biz koyun baktık, короче, biz yoktur koyun kaybettik idi. Biz çok tuttuk koyunu, az da, çok da postoyanno. Bir ara kaybettiydik, biraz azalttıydık, gittiydik biraz kazançlara gittiydim. Bobaylan biz son bitkidä yardımcı edärdi boba. Ondan sora genä biz edindik koyun. Bu tarla bizdä baştan vardı, neçin biz güdürdük mallarımızı sıralık ileri. Sora açan uje olmadı kimdän, adamnar ihtarladılar küü içindä, onnar uje gidämeerlär koyunnarın ardına deyni, onnar uje biz genç deyni, bizä kaldı bu zanaat, onnar uje çekettilär bizä ödemää, dedi, para da biz başladık gütmää uje paraylan, ama ölä biz baştan güdürdük herkez sıralık koyunnarımızı. Taa 90-cı yılda. Taa bizim çuçu o zaman yaptıydı bu sıralıı da, biz dä 90-cı yıldan hep sıralık gidärdik. Deyecez bir, nicä söleyim, bir 5-6 yıl geeri uje biz nicä çobanlık ederiz, ani işte büük sürüylän ölä, taa küçerlekti bizim sürülerimiz ileri. Kim adamı, angı adam желающий vardı bizä gelmää sıralaa, o lääzım bilsin saamaa, kıra gitmää, te nicä. Da biz posmenno gidärdik kıra. 10 koyun da bir gün gidärdik, ölä biz toplanırdık. 200 kafa, 250, angı yılın 300 olardı. İnsana görä, te nicä gelärdilär bizä желающий var sıralaa поступать etmää ölä. Ölä dä biz gidärdik. Stroykada. İşlerim stroykada, benim stroyka, işlettim, bölä beenerim bän bu zanaatı. Ondan işleeriz. Zor mu? Pek zor, ama yok taş atmaa. Lääzım işlemää. Lääzım işlemää dä. Nicä söleer çobannar, bu vakıt bu zanaat pek zor, çünkü onnarın günü çekeder saat 5-tän sabaalän da kimär kerä başarılanêr saat 12-dä avşamleyin. Bütün gün onnar geçerlär onar kilometradan zeedä, olsa spidometr gösterecek, ne kadar geçerlär bir hotardan öbür hotaradan. O, bu hotardan öbür hotara mal gezer, koyun beener gezmää, o diil nicä sıyır malı oturacek erindä beki, ama koyun gider, biz buradan gideriz, beş alma fotoruna, döneriz geeri. Buradan avşamadan edecez geeri. Büün gidersek Tomay fotoruna, o tarafa, angı tarafa, смотря gidecez. Baurçu tarafına biz dä var. Burada bizä nereyi yakışa gitmää taa. Baurçunun samı yakın, Tomay hem Beşalma taa uzakça o tarafa gittiylän, saarêr, biraz, bir kilometra biraz. Yoruldu ayaklar. Saydınız, kaç kilometra gündä gezersiniz? Yok, nicä saymadım, ne sayacez. Ölä var nicä прикинуть etmää. Polyalarda deyecez gezersin. Ötää bir yana, yok. Otlatmak erleri pek yok. Onun için lääzım her gün aaramaa, neredä var ot, hayvannar doyunsunnar deyni. Pek büük. Nesoy? Pek büük var, neysä, neysä yaamurlar yaa, şindi yaamurda yaamêêr, yok neredä mallarlan gezmää. Zor şindi. Her er sürülmüş, yollar da sürdülär, herercini. Çayırlar da sürerlär. Ani yok taa da gezmää. Oraya girmää, buraya girmää, neredä? Taa bir pazbişçä, taa bir çayır. Siz mi otladêrsınız o çayırda? Hepsi sürülü. Ani hepsimizdä mal çok var, ama gezmää yok neredä. Her er sürülü. Maasuz kuraklık getirer ona, ani yok neredä sulamaa da hayvannarı, çoyu yapêr kendi tarlanın yanında pınar ki hayvannarı sulamaa. Sulamaa вообще çok neredä. Вообще su yok. Yalaklarda, te burada, te benim aulun başında sulêêrız yalaklarda, pınardan nasoslan kaçêrız, orada sulêêrız. Suylan zor. Otlamaa da pek yoktu bu yazın, şindi yaamurlar yaadı, oldu biraz otlamaa, ama ölä yoktu. Sade ani suylan problema bizdä, ani pek büük, suylan, ani yok neredä mallar sulamaa. Neredä sulêêrsınız? Te, te yalaklarda pınardan çekeriz, nasoslan da sulêêrız. Yok. Ozerada biri kurudu, öbüründä dä içmeerlär su, ani borsudu, kokêr o su. Ortak olarak üç kişi, onnar sabaalän saat 5-tä gelerlär tarlaya ki saamaa koyunnarı hem keçileri, sora da uradêrlar onnarı kıra sıraycasına. Bu erlik biz 5-tä kalkêrız, 6-da saamaa, 6-7 saayınca, kıra gidincä, gelincä, olêr 11-dä, 12-dä. Ne zaman, nicä kurtulêrsın. Maasuz bu bordeyda saat 6-dan sabaalän çobannar çekederlär saamaa koyunnarı. Te buradan çıkêr keçilär hem koyunnar. Nicä söleer bizä Vladimir Georgieviç, sabaa-avşam onnar 300 koyun saayêrlar. Bu yıl kuraklıın beterinä süt çıkêr az, piinir dä diil ölä pek yaalı. Onnar üç ortak sabaalän hem avşamüstü saayêrlar ellän koyunnarı. Bu diil pek kolay iş. Ama taa küçüktän onnara kaldı bu zanaat, onun için onnar hızlı bu işi yapêrlar. Kiminnän şu var, ortakçılık ederiz dä üç kişi saayêrız. Ölä kişi tutmaa со стороны yok. Yok ölä raboçiy işin kalmadı. İleridän vardı adamnar, gelärdilär, büük adamnar saayardı, ama şindi молодёжь üürenmeer koyun saamaa. Ne kadar gündä koyun hem keçi saayêrsın? İlkyazın saamaa ayırdılar insanın koyunnarınnan, bizim toplanêr bir 300 kafa mı, 400 mü? 1-2 saat olêr saamaa onnar, üç kişi, en az. Sabaalän 5-tä oturduysak, 7-yä kadar başarêrız. Pek kuraktı bu yıl, süt az erdi ayında. Kurakçıydı. Bölä kurak çoktan olmadıydı. Nicä bu yıl su yoktu ayında, neredän süt olacek? Zor geçirdi bu çoban. Şindi yaşlık. Yaşlık o da bir hayvana ondan da zor. Gençlär, uşaklarınız çekinmeer mi bu zanaata? Yok, çocuum beki çekinceydi, ama kız. Kızlar... Taa gençlär. Yok, yok. Bizim küüdä yok ölä gençlär, ani çekilsin. Ya biz uşaklıktan kaçardık tarlaya koyun saamaa, kıra gitmää. Şindi yok ölä. Bu büük adamnar geler yardımcı, bir strunga aydamaa, bir iş yapmaa, geler adamnar. Kimin koyunu var burada, geler yardım etmää adamnar. Kapêrlar burayı, burada da kışın onnar durêrlar. Nicä söledi çoban, bu yıl güz gider pek sıcak, islää hava, var eşil otlar, onun için taa otladêrlar koyunnarı. Şindi hayvannar bekleerlär çıkmaa kıra. Bakarak 50-60 yıl geeri, hem şindi çobannar söleerlär, ani onnarın yaşaması diişildi. İleri yapardılar bordey, neredä çobannar yaşardılar, giyärdilär çarık, keptar, kalpak. Şindisi onnar eni vakıtlara görä var telefonnarı, giinerlär başka türlü dä. Diişildi, çarık şindi yok, o dädular kim çarık yapardı, deri kazardılar, paklardılar, yapardılar çarık, vardı, yani şindi yok ölä, kalmadı o islär. Tutêrım, pek islää tutêrım aklımda. İleri pastbişçä dä vardı, vardı neredä gezmää, şindi yok neredä gezmää. Ayarlı, ayarlı. Ölä. İleri dä yapardılar bir zemlänka, zemlänkada adamnar yatardılar. Şindi biz yapêrız taştan, neysä, yapêrız birazcık usloviya kendimizä, yani, olsun neredä yatmaa. Yazı, kışı kırdaysınız mı? Yazı, kışı. Hep kırda gezeriz. Sulamak erlär var, ama te prudda var, ama su yok. Kurudu bir prudumuz. Bir prudumuzda da içmeerlär bu yıl. Bıldır taa içärdilär, bu yıl вообще içmedilär. Te suladık evdä kendilerimiz nasoslan. Çekip su yalaklara da ölä suladık. Yazın da şindi yaamurlar yaadı. Güz vakıdı uje su var derelerdä dä, her erdä var. Otlamaa da var. Hepsi var, islää var. Şindi var islää koyunnara, deyni usloviya var islää. Lääzım sölemää, ani en ii dostları çobanın kırda bu köpek, eşek ya da beygir hem sopa. Sopayı yapêrlar türlü fidan aacından ya da dallarından. Çünkü sopasız yok nicä kırda olmaa. Onunnan hem çevirerlär sürüyü, hem sopanın her kerä bu tarafında var kırlıı. Eer koyuna bişey battıysaydı ya da bişey yaralandıysaydı, onnar onunnan tez onu çekerlär. Kırda çobanın var bir köpää, o dostun. Hem dä başka çobannarlan buluşup da tölä bir gam daatmaa polyalarda, anızlar açıldıylan çobannar bir tanä toplaşêr. Oturup da bir laflar ederlär. Kim naşey acıy, onu annadı, kim bunu bir neresi tölä dä. Ölä köpek, onda общениедä köpek yardımcı. O polä girmesin koyunnar, bu polä girmesin dä, o yardım eder. Çobana yalnız yakışmêêr, ondan insan. Strungarlarımız da yok. Da sıra geler yalnıza bir köpeklän ili iki. Tutêrsın bu kırlıga. Ondan tutêrsın koyun bir hasta, bir sakat koyunu tutêrsın bacaandan, ani bakmaa bacaanı. Taa kolay. Nedän yapılêr çoban sopası? Bu nedän yapılêr? Sopa кустарник. Кустарниктän. Кустарниктän. Salkım, кустарник. Keseriz dä yapêrız, ani tutmaa koyun olsun. Yakışêr mı? Biz dä ayırêrız. Bu da salkımdan bizim sopamız. Ayırêrız kırda bir aaçtan, bakêrız, angısı taa удобно elinä görä, ilincä olsun biraz da, ölä. Ayırêrız. Kırda keseriz sopa kendilerimizä. Angısı yufkalamış, kurumuş, diiştireriz onu. Çoban onsuz yakışmêêr olsun. Mesela koyunnarı ürkütmää, bir dayanmaa ona, te onnar bir nestesi dayanmaa ona. Var o sopanın kendi nesteleri. Korunmaa köpeklerdän, ili naşeydan, ölä olsun yanında mesela. Çobannarın en ii hem yakın dostu kırda bu köpek. Tarlada var beş-altı köpäädän, ama sadecä bir-ikisi onnardan her gün giderlär çobannarlan kıra. Maasuz Alfa köpek her kerä Grigoriy İvanıçın yanında. O onu annêêr yarım laftan. Çoban sölediynän çevirer tez sürüyü dooru yola. Köpek üredersin, o kam, nicä bän sizä annadayım, onnar da biraz kendilerindän dä ondan istederlär. O bizdä bütün gün sän lafsız ona lafedersin, onu üüretmää zorca biraz, ama üürener o. Ani dalamasın da. Üüredersin, edersin постоянно kıra onu da o üürener. Bu zorca, ama üürederiz sora. Köpää. O samıy ii dostu. Neçin? O yardımcı, o yardım eder, çevirer, neysä dä. Bizim çobannar, onnar yazı-kışı bulunêrlar kırda. Kimdä taa zeedecä koyun, evdä deyecez sıyışmêêrız, biz burada kalêrız kışın. İnsan alêr evä, biz kalêrız burada. Alaflarımız da burada, tek toplu, hepsi burada. Zor mu kışın? Deyim, işini açan bilersin, kolay. Hem yardımcın varkan kolay. Yalnıza zor, конечно. Beygirlär hem eşeklär dä çobannarın dostu maasuz yaamurlu hem çamur havada. Beygirimiz var. Kullanêrız onu da, постоянно koşmaa lääzım olêr. Üçümüzdä dä var beygir, hepsimizdä var beygirlerimiz ortakladı. Da biri-birimizä yardımcı, bir koyun kalmış kırda, gidersin almaa, ili же bir südünü götürmää, aula же her gün kurak diil. Da ondan onun için biz tutêrız taa pek. Hem kışında onnar bizä bir yardımcı, bir prosto havada bir su getirmää hayvannara, işä gitmää, gelmää, biz dä onnar o için kullanêrız. Onnar bizdä, deyecez, dä onnar связан koyunnarlan. Onnarsız biz görmeeriz, ani bizä kolay olmayacek onnarsız, yoksa onnar bizdä. Onnarın karıları da gücenmeerlär, çünkü kocaları işleerlär yaşamak erindä hem onnarın yanında. Hiç, biz taa diil sokaa büük yaştan, ama işte kendimiz dä uje açan görsän, ensämeeriz uje, ama onun için bırakalım, yok kimä bırakmaa, hem taa satalım onu. Demeyelim. Ne angıcan başka, bölä evdeysin, semyanın yanındaysın. Zor mu вообще bakmak koyun? Любой kişi mi ancak olsun çoban? Yakışmêêr любой kişi olsun çoban. Orada da lääzım bilmää, naşey yapmaa, saamaa, gütmää, лишь бы da lääzım uğratmaa, te ortada durmaa, da lääzım doyurmaa. Saamaa. Zor iş. Yakışmêêr herbir kişi o işi yapsın. Nasıl üürendiniz? Küçüklüümdän strungar gittim, işledim küçüklüümdän. Komşular çobandı, bän strungar gittim, işledim. Ondan çekettim. Herkez baradılar, ani üüren, al bir profesiya, bırak çobannıı. Bän küçüktän dä, ani bän çoban olacam, çoban olacam da, oldum çoban. Herkez baradılar, git üüren şkolada da, bırak o çobancılıı. Ne, bän çoban da, taa ölä dä çoban işleyim. Ha, gücenmää. Bän o zanaatı beenerim, çoktan gücenerim dä. Çoban lääzım her kerä otladarkana hayvannarı kuşku olsun. Yabanı ne kadar işleerlär, yoktu gördüülär. Ama vardı olaylar, açan kaybedärdilär bir-iki hayvanı da gidärdilär onnarı aaramaa. Vardır annattıı bizä, ani ileriki vakıtta varmış yabanı. No bizim vakıtta biz yabanı görmedik. Yoktur, yoktur bizdä istettiği. İleri varmış, taa küüyün kenarına gelirmiş yabanı. Da bizim analar bizä. Ha, bizim vakıtta yoktur. Vardır işittik dä dolay küülerlän nasıl olmuş zarar, ama bizdä yoktur küüdä. Bizim koyunnara yoktur ölä iş geldi. Bir 7-8 yıl geeri vardır bir adamın koyununu paralamıştı bizdä küüdä dä. No, o annem te, o zaman peydalanmıştı. Kış vakıdı, te evdeykän hayvannı. O zaman yoktu bu tırlalar burada. O annem bu iş. 8 yıl mı, beki 10 da geçti uje. Olduydu bir kerä zarar, işittiydik, ama ölä ani bizä kendimizä yoktur. Примерно nerelerdä o varınca kalsın geeri, ili же neredä отставать etti bir erdä, biz onu orada da bulêrız. Примерно oralarda da biz onu bulêrız. Смотря naşeydan da hayvan hasta. Bacaandan sä o yatêr beki bir gölgeyä çekindi, onu oralarda da bulêrız biz. Taa vakıtlan duyursak, ani o taa kırdıysa insan, gördüysen, ani o kaldı geeri, esap aldın, ani yok, vuracan uje sürünü geeri dä, o çıkêr sürünäsin. Ama yoksa uje gelip tä haberleeriz biri-birimizä, varız üç kişi ortak, da gider birimiz bulêrız. İli çobannarlan uje общаться olêrız telefonda, uje hep neysä soruşturêrız, ani çıkmadı beki, sana çıktı beki, öbür adama çıktı, ölä dä olêr. Bölünmüş, var bölüner, onun adı olêr 5-10 parça da bölüner, vardır. Taa zeedä dä bölündü. Kalmış neredäsä gölgedä kuzular, bıçınanna kalêr küçüklär. Bunnar adamnar biri-birimizä biz herkez bu iştän, ani savaşêrız, ani yardım etmää. Yaamurlu havada ne yapêrsınız? Zor yaamurlu havada, ama naşey yapêrız, otladêrız koyunnarı. Onnar biraz gezerlär, biraz nazlıca o gün onnar durmêêrlar. Otladêrız, durgudêrız biraz, yaayırkan pek erindä biraz durêrlar, sora, ay, biraz otlayêrlar. Yaamurlu havada geçireriz o havayı da. Sınaşıkız biz uje. Yoktur ölä bir şey, bizdä ölä yoktur oldu. Neysä, ani yabanı, ölä işlär yoktur. Yok, gelmeer yabanılar. Taa şey, bakêrsın malların ardına, ani olêr topal da, olêr türlü-pürlü, bakêrsın malların ardına, neysä deersin. Vakıdın olmêêr pek, neysä etmää. Bu yıl ii mi gitti yıl südä dä, hayvannara da? Zeedeledäsiniz mi hayvannarı? Zeedelederiz, yavaş-yavaş zeedelederiz. Bu yıl çobannar kablettilär hayvannarı insannardan da, 30 kişidän. Paa bu yıl kalkmadı. Hep ölä kaldı 50 ley bir koyuna ayda. Piinirin payı da zeedelenmedi. Makar nicä onnar söleerlär, bu pek küçük onnara deyni, onnarın, bakarak onnarın işinä, ama yok ne yapsınnar, kaldırarsalar, insan da istämeyecek başka hayvan tutmaa, çünkü pek paalı çıkêr. Zeedeletmez ki. Ne kadar kaldı? 50 rubli. Bütün yıla? Aylıı. Aylıı. Bir hayvana. Da. İnsan kaavedän mi getirer, diil mi? Sölämeer mi, ani paalı? Yok ya, insan laf yapmêêr. Sizä deyni o paa uygun mu, az mı? Bizä deyni ölä baksan, bizim trudumuza deyni o az, ama insandan da naşey alacan? İnsana da söleyecän taa büük ţena, o yok edecek fiton. Ne zaman başlêêrsınız daatmaa koyunnarı evä? Verirsin sabaa. Kasım. Biz sabaadan çekederiz, nicä insan getirdi, ölä dä çekederiz biz. Kim kasım günü getirdi, kim tä perisindä getirdi. Ölä daadêrız. İnsannardan koyunnarı alêrsınız hep mi? Zeedelettiniz paayı, osa braktınız hep orada? A, zeedeletmedik. Hep ölä bu para güderiz. Bence başka yıla güdürüldük. Taa deyecez birkaç yıl geeri, beki taa ucuzça güdürüldü. Şindi biraz kalktı, ne kadar sesi, ama biz bıldırkısından bu yılkısı hep bölä aydêrız. Var nicä demää, eliniz ayağınız tutarsaydı, işleyeceniz dä. Da. İnerik, kimä satacez o hayvannarı, kimsey almayacek onu. Siz şindi üç ortak. Aha, üç kişiyiz biz. Neçin kararladınız toplanmaa bir erä? Bizdä yalnız zor. Yalnız ensämeyecän sän. Yalnız sän ensämeyecän, yani, kıra gitmää, hem saamaa, sän yalnız zor bu iş. Taa islää olsun bir iki kişi, обычно üç. Bizdä var возможность üç olmaa, biz olduk üç. Var adamnar ikişärlän. İki kişi toplanêrlar bir erdä. Ölä bakêrlar. Var bir 30 çorbacımız var hali. Ölä, грубо говоря. Ölecä. 25 mi, 30 da ölecä lääzım olsun. Biz bulunêrız Haydar küüyün kenarında, neredä bir erdä var üç tırla. Nicä söleer Vladimir Georgieviç, var gençlär, angıları çekettilär bakmaa hayvan da yaptılar kendilerinä tırla kırda da tutêrlar kendi koyunnarını. Bu pek ii, ani bu zanaat maasuz Haydar küüyündä bu vakıtlarda kaybelmeer. Gençlär dä savaşêrlar inik unu buna çekilmää. Var, var. Çoban bizdä var çok. Taa var çocuklar, kimi koyun bakêr, te biz burada varız kaç çoban. Aşaakı tarafta var çoban. Sora bu tarafta var bir çobanımız bir yanda, te bu, burada yakın. Genç, bendän küçük çocuklar var, çobanlık ederlär. Lafedärkän sormadınız mı, neçin? Onnar da te, onnar da hepsi потомственный çobannar, nasıl ölä. O adamnar da te bobalar çobandı da te onnara kaldı. Hayvannar, onnar da ötää dooru aydêrlar işi. Bitki yıllar, nicä söleer Vladimir Georgieviç, insan azaldêr hayvannarın sayısını, çünkü yok neylän doyurmaa kuraklıın beterinä. Azaldı, çok azaldı. İnsan kaybetti çok koyun. Bizdä ilerdä sokak doluydu koyunnan, şindi yok koyun sokakta. Birkaç koyun var. O iki-üç çorbacı da varsa, hepsi o kadar. Şindi var bir adam te edenä, deyecez, bir sokakta bizim te adam var, beş koyun bu yıl seftä. Te o da işi bu yıl edenä, genç bir çocuk. Nicä söleerlär ortaklar Vladimir hem Grigoriy, çoban işlemää deyni lääzım temel işleri bilmää hem sevmää bu işi. Naşey lääzım bilmää, koyun, malcılıkta lääzım bilsin hepsicini. Ani ona kolay olsun deyni. Kıra gitmää lääzım bilsin. Nicä управлять etmää koyunnarlan, nicä girmesin, kaçırmasın bir insanın erinä mi, nereyi. Başka yanından saamaa lääzım bilsin, çobansaydı, saamaa обязательно lääzım bilsin, yok saacı büünkü gündä yok deyni, o lääzım kendi. O pek büük, zor iş. Saamaa avşam sabaana. Enserse olacek, ama ensämäzse olmayacek. Çoyu baalanmayacek bu işä hepsicii. Bilmää lääzım bütün sistemayı hem dä kıra gitmäsi, hepsini lääzım bilmää. Saamasını, hepsini lääzım bilmää. Gençlär büünkü gün gelmeerlär işlemää ne strungar, ne dä saacı, söleerlär bizim ortaklar. Çünkü taa çoyu gider kazanca. Bu iş sä pek zor, makar öderlär dä islää. Şindi gençlerdä var türlü kompyuterlik, bän ölä düşünerim. Kompyuterlik, türlü neslär, uşaklar başka вообще, diil nicä ileriki vakıtta biz, deyecez, 25-30 yıl geeri yoktu onnar. Da biz, наверно, zanat diildik, ölä yoktu zanat, neysä, kompyuterlär dä, biz bakmardık onnarı. Şkola hem hayvannara bizi çekerdilär. Ani evdä durmamaa deyni, te orada biraz kuzu otlatacan, biraz, значит, yardımnayacan büüklerinä. Şindi uşaklar üürener, kim angısı, ama yok, çoban çıkmêêr içlerindän pek. Bizim bu taraflarda точно yok. Yok kimnän işlemää. Neçin? Te istämeerlär dä şu. İstämeerlär. Zor zanaat, bän bilmeerim, istämeerlär işlemää kimsey. Nicä pay oldu bizimnän Vladimir İvanoviç, bu yıl kış için alav hazırladılar. Hayvannarın sayısını da savaşaceklar zeedeletmemää. Bırakaceklar bu uurda. Koyun, nasıl zeedelemää koyunları? Koyun sora ne kadar oka-poka savaşêrız, o alav hazırladık okasına, ne kadar vardı. Var taa kuzumuz biraz, oolaamız var, kaldı taa biraz, kim biler nasıl olacek. Zeedelemää pek izlenmez taa zeedä, neçin onnara da lääzım izmet, kişi lääzım da yok deyni, biz dä durgunêrız, te ne kadar var o kadar. Alav topladınız mı? Alav topladık bu yıl. Biçtik bu, neredä polyalarımızdan, neredä ekiliydi, neredä saman, neredä naş. Satın da aldık, getirttik. İleriki vakıtlarda çobannar söleerlär, ani insannar satın alardılar yapaa da, deeri dä, çünkü onnarı sepilärdilär, yapıdan da iplik yapıp, nesä dä örärdilär. Büün durum pek kötü. Bu işleri hepsini sıbıdêrlar çukura. Satılêr sade yahını hem piinir. Yok nereyi örmää deeri. Ne yapêrsın deerlär? İleri sepilärdilär. İleri sepää koydular, şindi yok nereyi örmää, biz onu nasıl bileriz, sualka götüreriz. Neçin yok nereyi, onnar yapayı da ölä diil, sade deeri yapayı da almadılar bu yıl. Bıldır taa aldıydılar, bu yıl yapaa da almadılar. Kendiniz kırkêrsınız koyunnarı? Koyunnarı kırkêrız kendimiz. Ortaklaşêrız da kırkêrız. Bir, iki, üç gün ne zaman, nicä. Kişiyä görä kırkêrız kendimiz. Halizdän ne bütün gün yapêr çoban, hem var mı onun raadı hem vakıdı dinnenmää? Yok, dedilär çobannar, bütün gün ayaktaysın hem kuşkudaysın. Vladimir İvanoviç söleer, ani kıra çıktıynan unudêrsın hepsi problemaları, ne var kendindä hem evdä dä. Tabiatta, hayvannarlan, tabiatlan hem köpeklän geçirersin bütün günü. Sora gidersin kıra da, kırda hepsi razı olêr, kırda açan gidersin koyunnarın ardına, hepsi kabile sam deneli. Da endän hep ötää dooru. Neçin çıktıynan kıra unudêrsın problemaları. Hepsini unudêrsın da bakêrsın sade koyunnarı otlatmaa, doyurmaa. Домашний problemalar biter kırda. Sän 12 saat ayaktaysın, onnarı lääzım otladasın, onnarı başka düşünmeersin pek naşey yani. Piiniri nicä bizim dädular mı? Süzüp da, hep ölä eskidän kalma, nicä eskicäsinä yapardık, şindi hep ölä yapêrız. Südü getirdikçä tarladan süzeriz, koyêrız mayasını, 1-2 saat biz onu te saarılı tutêrız. Ani tutulsun, o tutulduynan keseriz da ola koyêrız, süzeriz. Koyêrız baskıya, yani 1-2 saat mı, üç mü tutêrız baskıda onu. Sora tuzlayıp da uje salamura. İnsana verersin süt mü, osa piinir mi? Net, süt biz vereriz. Sütlän biz insannan isteeriz piinir. İleri nicä yapardınız kırda? Yapmadık kırda. Постоянно evdä yapardık. İleridän dä yapardık evdä. Ne kadar biz işleeriz, hepsi evdä постоянно. O зависит eder mayadan. Bu piinir, şindi güz piiniri bölä olêr deliksiz. Yazın olêr birazcık taa sıcaktan, neştedän olêr birazcık taa deliklicä. Güzün olêr taa yaalı sütlä, taa o şindi olêr o deliksiz. Yazın taa siirek sütlä. Söläseniz, nicä dooru yapmaa salamurayı? Te kimär kerä yapêrsın da piinir sora başlêêr yapışmaa, nesmää, nicä lääzım tuzlamaa? Onun tuzu az o zaman. Salamuranın tuzu az. Salamurayı lääzım yapmaa taa yımırtanın tölä görüncesinä bir 3 kapekalık tölä, 1,5-2 kilo kadar tuz koymaa bir 10 kilo suya. Bu şindi taze. Bu tatlı piinir bizdä bu. taa az. O taa tuzunu almadı. Yani dursun bir afta, ne kadar salamurada, bir kavileşsin o. Da o buradan çetinnämää dä uje olêr, короче, olêr, o kışın duracek bir tanä bölä, o tuzsuz az o durmêêr çok. Gagauzlar yılın süresindä bakêrlar iki en büük halk yortusunu, Hederlez hem Kasımı. Hederlezdä çekedärdi yaz hem koyunnarın otlatmak sezonu. Kasımda da başlanêr bu otlatmak sezonu, daadêrlar hayvannarı insannara, ödeşerlär hem annaşêrlar gelän otlatmak sezonu için. Bu yortuda bizim insannar yapêrlar adet imeklerini hem vererlär kurban. Çobannar da bu günü savaşêrlar bakmaa adetleri, keserlär koyun, kuzu, vererlär kurban hem dua ederlär ki gelän yıl olsun taa ii, olsun ot, olsun su, hem hayvannar da olsun saalıklı. Biz Kasım yortusunda taa çok zanятız te bu koyun daatmaklan, ne isteerlär, angımız kıra gidecek o günü, angımız ne isteer. Yortuyu da geçireriz te, yarmarka yapêrlar, gideriz oraya biraz gezineriz, sora islää geçireriz te prosto yortu. İi dä yapêrlar, hep bir bulgur yapêrlar, ili naşey, kesip bir kuzu o günü yapêrlar, nasıl ölä. Çobannar olsun saalıklı da, olsun ayakta da, sabırlı. Da naşey başka da adama saalık, самое главное, çobanın saalıı varkan, o ayaktaykan koyunnarı da bakacek hepsinä. Olsun hepsinin saalıklı, işlemää ötää zor. Bekim dä insannara, ani kaybetmesin. Kaybetmesin insan da, zeedelesin. Bizä dä, biz dä sevineriz, ani te adam bir-iki koyunu var, getirer, ne isteer. Bizim televizion grupamız bulundu Haydar küüyün meralarında, neredä biz bizim programada savaştık annatmaa sizä bir çoban için, angısı taa küçüktän bu işlän zanaatlanêr, Vladimir Georgieviç Çoban.